Wa mbee nĩ Jacob Kim Siengo, ũkambĩa, "Karibu sana Solosita, nĩ vaa ngalĩko sya Mũthatari, Embu County tuned." Asante sana. Benson Mutemi, ũla Mobutu, ũkambĩa, "Karibu Solosita, Mobutu wa Githurai 45." Mamta Kasupu, ũkambĩa, "Karibu sana Solosita." Kaloki Nzangi Kanani Buchari, ũkambĩa, "Karibu sana Solosita." Mũndũ wĩ Chantel Mweni, ũkambĩa, "Karibu mambo, niko tuned." Nĩ ngalĩko sya va wasya wĩ ngalĩko yĩva wĩ Namanga boda, asante sana. Dennis Mutuku, ũkambĩa, "Ndani kabisa." Patrick Ng'asha, ũkambĩa, "Patrick Muthengi, mwingĩ niko ndani kabisa." Dani Aguero Aguero, ũkambĩa, "Nĩ nzĩnĩ, o vaa kwa Vonza." Benson Mutemi, ũla Mobutu, nĩnakuona yĩngĩ. Shadrack Wambua, ũkambĩa, "Ndani." Kaloki Nzangi wa Athi River, ũkambĩa, "Karibu sana." Mũndũ ũũ wĩ mambo, Solosita. Kasta Mwene, ũkambĩa wĩ nthĩnĩ wa mĩtambo kabisa, ũsu ndakĩtalĩ wa wendo vaa ngalĩko sya kĩlungunĩ kya Ngũnũ. Ũkambĩa nĩũthokesye mũndũ ũũ wĩ Solosita. Mwalimu Mwĩthya kuma Thitha Mwingĩ, ũkambĩa, "Karibu sana." Mũndũ wĩ Solosita, Charles Wambua, ũkambĩa, "Karibu sana Solosita." Kevo Laban, ũkambĩa, "Karibu sana Solosita." Karibu sana mambo. Thank you, thank you. Ndiasya wĩ sawa. Nesa vyũ. Ũvoa matukũ asu mambo? Ti kũthũku. Wĩna mũo mũno. Makwĩkesa mwana. Shabiki syengũlya mambo kwani aya va? Nĩsĩ, nĩsĩ, nĩsĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na kola mũno ngwata ripoti. Ehe. Yeah. Ũvoa matukũ asu? Ti kũthũku. Nũendee o nesa? Ĩĩ, no tĩkasĩte. Twambĩĩsye na ĩsyĩtwa yaku yĩ ya kĩvandĩ mambo na mũsyĩ nĩ va? Ĩĩ. Kana mĩsyĩnĩ nĩ kũ? Kwa masyĩtwa nĩtawa Boniface Kioko. Ehe. Ĩĩ, kũtwĩ na kũũ kũndũ kwĩtawa Kambu, ngwata. Ĩĩ. Yeah. Yĩ ya mambo no ya mũtaanĩ? Ya mambo no ya mũtaanĩ ona. Iya. Yeah. Kuma ũsyaisye uma ethĩa katũkwĩte mambo. Yu nĩtio nĩ Franco wa Kĩsasi, nĩwambĩtie rĩu. Na wĩtie yo nĩkĩ? Tingĩ ti ũndũ wonete tene, tena kama Mombasa ku. Ĩĩ. Ĩĩ. Ethĩa eka kwĩte mambo. Ĩĩ. Na yo yĩ ya Solosita yalikangile ata? Nĩ wa yĩ thanthatũ sya solo. Ĩĩ, nĩyo yu ya isu thanthatũ. Vakai maũsyaisye uma ethĩa ũndũ ũkũna. Ĩĩ, nĩtio mwana mwĩta Kĩsekine. Ĩĩ. Kĩsekine wambĩtie yo Solosita. Mwĩ mbandinĩ kũndũ? Ah, ndiko na recording yake. Ĩĩ. Aũsisya mũkũnĩle waku. Yeah, asyo nĩ Solosita. Ba yu we amaanisya soloist. Ĩĩ, soloist. Soloist. Ĩĩ, nĩthi mpaka namba thanthatũ. Ũthi mpaka namba thanthatũ syonthe. Na yu ethĩa eka kwĩte Solosita vandũ va soloist. Yeah, yeah. Mambo, wathi waku. Wĩ mũkũni mũseo mũno wa wathi na wĩ nguma mũno Ũkamba. We walikile wathinĩ ata mambo, savalĩ yaku ya kũlika nthĩnĩ wa mbenga? Wa, wa, wa. Okay, kũlika wa mbenga lĩu. Ĩĩ. Nalikile, nokie yu, namanya ngitaa nesa yu. Yes. Nokie ũlika na Mũkũyũnĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, there before. Sasa we wauma o mũsyĩ. Ĩĩ. Wĩ practice o mũsyĩ kanisanĩ. Enu. Ĩĩ. Ĩĩ, nalika na Mũkũyũnĩ, nĩw'o kwa Mũkũyũnĩ nalika na Karish. Yes. Hivyo hivyo, tukakuwa na au mawĩa, nalika kwa Kũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ, nakũna ngitaa. Ũkakũnĩa Kũyũ? Ĩĩ, kabisa. Yes. Aha. Ĩĩ, kũna tũnanzi nambĩa ũlika hivyo, nambĩa ũlika studio. Ĩĩ. Ĩĩ, nambĩa kũnĩa Kũyũ asu, amba, kabila mbingĩ. Kũu ona kwambĩsya kũna recording wambĩsya na Kũyũ? Na Kamba. Kena no kali nalika Kũyũnĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, mpaka Kalenjini. Sio. Yaani, uwe mambo ndo mbia ngita isu no kũneke kale. Ĩĩ, kale na Kĩkũyũ. Ngila melody. No kũtamũka kĩlo ila nĩkyo twĩkũna. That is, etha nĩ melody. Ũũ nakwa ũmũnthĩ ngũtungĩa wathi wa mambo kakwinĩa vocals wangũnĩa. Ĩĩ, vyũ nĩkũna. Nũndũ kwa yu ndikũna, nũndũ kwoko. Bado kwoko, bado, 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 bado sana. Pole sana. Mambo, nthĩnĩ wa ũkũni waku wa wathi, Ekũyũ nũkũnĩte, Ũkamba nũkũnĩte. Na ũkũnĩte mbandi mbingĩ. Yeah. Nĩ mbandi ĩva wĩw'aa, nĩ mbathi syĩva wĩw'aa wakũnie sya andũ? Ũkethĩa yĩ kweli wathi ũnĩw'aa na ũkũnĩte nyie. Ai, nakũnie tene kana nakũnie nesa? Wakũnie nesa. Ai, nĩsĩ no kwenda. Nĩsĩ, waku wathi nĩguo wĩkũnaa. Ĩĩ. Kũlingana na ũndũ ũtungĩtwe. Ĩĩ. Wathi nĩguo wĩkũnaa. Wathi nĩguo wĩkũnaa. Yes. Kũu wathi, etha wathi mũseo. Aha. Ũkũnĩka o nesa. Ĩĩ. Ĩĩ, definitely, ũkũnĩka o nesa. Ũtĩthĩa kũu ka, it depend na mũkũnĩle wayo, nũndũ composition yayo yilye. Ĩĩ, no melody nzeo, wĩ flow nzeo, kĩla kĩndũ kĩ sawa. Ehe. Obvious, naipiga vizuri sana. Tũke Chulu Boys. Yeah. Yĩ ya kĩtambaa nayo. Ĩsyĩtwa. Ya kĩtambaa. Ĩĩ. Ĩsyĩtwa kĩtambaa ĩntha yumaanisha ĩ. Yes. Kĩndũ kĩseo, yani kĩndũ kĩtete. Aha. Yani kitu kizuri, yani kĩndũ kĩseo kĩtete. Nũndũ ona, yani wĩthi kũkũlya kĩndũ ĩ. Ĩĩ. No kũlya, nĩsĩ no ta ĩsyĩtwa mũtaani. Ĩĩ. No kũlya nĩ kĩtambaa. Ĩĩ. Ĩĩ, ũw'o nĩ kĩtambaa, maana kĩndũ kĩu kĩ sawa. Ũkew'a kĩtambaa kyu ĩ sawa. Ĩĩ. Ĩĩ. Nyie ndiokie nayo nĩngĩ. Na create ũmwe nyie mwene nafikiria. Na yose kama ũtarĩ nesa. Ĩĩ, nĩngĩ nĩyalika. Yatw'ĩka nĩ kĩtambaa. Yes. Tũke mbandi yaku mambo. Oyu na volume syana? Volume. Sasa na sya volume. Ĩĩ. Sasa na around kĩndũ sasa itatũ ile. Volume 3. Ĩĩ, volume. Volume 1 yo wakũnĩte yĩ na mbathi syĩva? Volume 1 yaĩ na mbathi syĩva? Volume 1 nakũnĩte Doreen. Doreen ka TZ. Aye, volume 1 nakũnĩte, pengine nakũnĩte yetawa isio baba umekali. Ĩĩ. Nĩ ya tene, nĩ ya tene, ila nĩ pale. Ĩĩ. Pale tina vyũ. Ĩĩ. Lakini sionekaa mtandaoni. Ionekaa nũndũ nĩ ĩvinda ya cassette yuma yu. Ĩĩ. Tũkoleka CD. Na volume 2? Volume 2 ti Doreen. Nĩyo ĩna ngwendete mũno vyũ kana. Ĩĩ. Ĩĩ. Na volume 3 ti ĩno ya Ajali. Yes. Yeah. Mambo ve ĩvinda wavikie vandũ watangĩĩwa. Wathi ũsu wetawa Wendo wa Yesũ wĩ mũyo. Ĩĩ. Kwani kwasyokie ata mambo wasyoke ĩngĩ nĩwasyoka ngalĩko ĩno ĩngĩ? Ngwĩki. Yes. Kĩla mũtamana, ithuĩ tũkĩta ũtunga wathi. Nĩ ũtunga wathi, no thina. Na waina impact yaw'o. Ĩĩ. Nĩw'o kũtwaa vau. Ĩĩ. Yes, na ningĩ nakũnia Wendo wa Yesũ. Ĩĩ. Na washika kwanza na Kavwele. Ĩĩ. Ĩĩ, akũnia mwana ũngĩ, ona tinya akũnia. Ĩĩ. Nũndũ mwasu nĩwatũie wathi ũsu, nyie ndinya atũie. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mwana ũsu akwenda vyũ na ũkũna vyũ na kw'o ningĩ wathi kwa. Wavuma vyũ, bado nyie nĩ o kũu kũngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, lakini nesa ũkwĩtwa. Wesa kwĩkala? Nesa ũkwĩtwa we. Nĩ mwa mwana ũsu. Mwathi mwekala nthĩ. Tũitekala nthĩ na yenga wa ĩndĩ yu. Ĩĩ. Ĩtambia kwenda ũing'ang'a ũu nĩngĩ. Mwakwatiania. Nĩngĩ na twatwa CD, ya. Yes. Haya, mambo. Ve ĩkũlyo mashabiki mũno mekwenda kũkũlya. Matuwa makũlĩtye mambo aĩte nĩkĩ? Mambo aĩva? Ĩĩ, nĩ kĩtumi kĩla kĩtumĩte na nĩkala nĩ katika low profile. Yes. Nĩ kwa kwako nĩsĩ kwĩna mbaĩ kati, you know, gĩku kwambo, usikwenda kuwa sawa kidogo. Ĩĩ. Ila you know, ngĩkwoka kwa kwambo kwa. Kwĩ mashabiki mambo matesĩke we no nya kwoko kũkwĩkia ata. Kuma accident ĩno ya 2019. Nĩ andũ anini mũno matonya kuelewa accident ĩsu ya 2019. Ĩĩ, ya 2019. Maumĩte va, yekĩkangie ata? Ĩĩ. Kũitwa kwaku kũvika vu last year naĩw'a mambo ĩngĩ nũkũsyoka theatre. Na kwoko kũvika vu kũvikĩte pa, yambĩĩlie va? Ĩĩ, yambĩĩe, by then nakũnaa Kitengela. Ĩĩ. 6 Ds. Ĩĩ. Ĩ band yakwa, that is. Ĩĩ, na yu, okũla nĩngĩ yu kwĩnũka nĩngĩ yu, ndamina wĩa. Ĩĩ. Notene na ũtea wa ngovu, kuicha, yes, kĩsase vu. Ĩĩ. Mwana ũngĩ mwana wĩtawa Kĩndĩ kya Kĩbwezi. Ĩĩ. Ĩĩ, na andũ angĩ vu nende na ndeleva ake. Ĩĩ. Ĩĩ, na mwana vatwĩka, na mwana ũngĩ wĩtawa Vasaya. Ĩĩ. Vatwĩka yu, ĩĩ, ve mwana wathi na mbungo sya Vasaya. Ĩĩ, sya ngalĩ. Sya mbũri, ĩĩ, sya mbũri boys. Ĩĩ. Nongo ndaweza mwĩtwa va. Ĩĩ. Na yu ekala, atũka mbungo syake syaina mwana ũngĩ. Ĩĩ. Sya ngalĩ, ngalĩ yatiwa vu. Ĩĩ. Kutoseni wa chini, tũka tũlatye mbungo. Nyie nĩthĩka nilika ngalĩ nĩ wa chini, numie va. Numie va mũlongo, asu angĩ mavĩte, nũndũ malasya pipeline. Ĩĩ. Ĩĩ, nyie thi nekata nyie naliko ngalĩ nĩ nyie nene vo mũsyĩ, vi nyie navoma. Ĩĩ. Nũndũ no nakuna kunangĩte. Ĩĩ. Ĩĩ, na yu nĩngĩ vekata. Yu asu mevangaa mooka. Ndeleva alikaa na Vasaya ekala ĩtina. Ĩĩ. Nesi vyũ vinũka nduma ngalĩnĩ. Ndiku mea mũthi. O, na ndwamanya ĩ accident ĩtĩkĩka, ndwĩsĩ yekĩkie ata. Yaona yu. Yaona. Ũwĩsie kũvĩndũka ĩtina wa impact. Kana mwakongwa. Kuonthe guoko, kĩnunu, mbau. Mbau. Ĩĩ. Wa? Aisu kuone kũtũlĩku. Wĩna mbau ndũlĩku. Ĩĩ. Kwoko. Ĩĩ, kwoko. Ĩĩ. Kĩnunu. Kĩnyunyu. Kĩnyunyu, that is. Yes. We? Dent ĩno wakwatĩe o vau. Nakwatĩe vau kabisa. Ĩĩ. Ĩĩ, na yu nĩngĩ kuma vitu nĩngĩ tio. Yu na nũnye no meye ngalĩ ĩsu nĩ nyoka. Ĩĩ. Angĩ meyo sawa. Ĩĩ. Ĩĩ, na yu nũndũ vinya natũiwe sivitalĩ o vu. Ĩĩ. O vu Kitengela. Asu no mavanga maitũ nakwa. Nĩtwa Kenyatta. Ĩĩ. Ambulance. Kenyatta. Nĩnavĩndũkie Kenyatta. No nasyokie nakoma ĩngĩ. Ĩĩ. Nakonya malonga ngamba konyini nja kweli nyini. Navĩndũkie yu sivitalĩ. Ĩĩ. Yes. Kenyatta. Ĩĩ, na yu nĩngĩ taitwa, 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 taitwa. Yu Kenyatta wadimitiwe ĩvinda yana ata? Kĩndũ almost a month. One month? We? Mwei ũmwe. Ĩĩ. Yu 2019 mwei wa Yu tuka December. Paa mwei wa 11. Ĩĩ, mwei wa 11 exactly. Yes. Ĩĩ. Waiitwa, wadischargiwa. Nadischargiwa, nambĩa ũthi, ĩtawa ata ĩla nĩ clinic. Ĩĩ, clinic ya clinic. Ĩĩ. Ndakĩtalĩ nguvu nake no mbĩa atĩ, ĩĩ, no nzyokeiwe ĩngĩ theatre. Weekend ũsu w'onthe nekiwe. Ĩĩ. Nekiwe naĩ. Ai. Ĩkekwa ĩngĩ. Ĩngekwa ĩngĩ. O vau Kenyatta. O vau Kenyatta. Yes. Ino na yu nĩ ngekwa ĩngĩ no siko bado manze kĩu. Ĩĩ. Ina kita chenze sivitalĩ na sivitalĩ ĩngĩ. Ĩĩ. Na ihitwa. O mwaka ũsu? Ĩĩ, o mwaka ũsu December ĩsu. Ĩĩ. Ile nĩ ĩtwa Saint Peter's nĩ ĩtwa ĩndĩ yu. Yes. Sasa kwanza chuma chono kĩla nekĩtwa vana cho kĩna infection. Ĩĩ. Kwambĩĩsya kumya mavia, nyie nanywa antibiotic, nanywa antibiotic, nĩsĩ no ve ũthela. Ĩĩ. Ya kelĩ, kwambĩĩa kwakwa. Wethĩa ndũfeel kw'oko ku? Ĩĩ, kabisa, kabisa, nĩ ona ndũkũkĩli. Wethĩa kw'oko ku ndũkyama nju? Ũulieko. Ĩĩ. Ũkometu, kabisa. Ĩĩ. Yu na afadhali yu ngekũkĩlya. Yu at least no wĩke zoezi vaini. Ĩĩ, yu no wĩke mazoezi kidogo, yu no nĩkangaa zoezi. Ĩĩ. Ĩĩ, yu, basi, yu nambĩĩa Kijabe nao. Ĩĩ. Ĩĩ, Kijabe mamũnime kĩla kyo manekiwa, kĩla kya aerial. Ĩĩ. Ĩno kanekala vandũ va mĩĩ ta ĩtatũ, mĩĩ na ĩtano vau. Nacoka ĩngĩ nĩmekĩe nĩ kya nthĩnĩ. Maumia aerial, maumia ĩla ĩvia ta aerial. Ĩĩ. Ĩĩ, yu nĩngĩ mambĩĩe pole pole tu na ndiĩ na therapy. Ĩĩ. Ĩĩ, ũsu kenda yu kwĩkwĩthya mazoezi o mbola. Ĩĩ. Yu Kijabe nĩ last year? Ĩĩ, Kijabe nĩ last year. Nĩw'o vanesio kwĩkĩa ĩno ĩngĩ. Na yu wathi therapy, nũkwĩw'a kwose? Ĩĩ, tyo nĩendaa nĩngĩ, ndiw'aa, lakini ndyambia ũngamĩla nũndũ wa tũmang'otele, nũsĩ, tũmũndũ atũthũkũma, tũmĩte twĩ vinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Wethĩa yu. Ĩĩ, lakini ĩla ĩngĩ anyanya no matata, nĩ anyanya makwa mane support ya. Ĩĩ. Ĩĩ, na shambikie ndĩ. Makomana mambo makasya, mambo nĩ mũkũni witũ mũseo. Nĩmanzũvĩa, in fact, manzũvĩa. Ĩĩ. Pole sana, mambo. Thank you. Nũkwĩw'a nesa. Ĩvinda yu wakwata accident, mambo nĩkwethĩiwe ngewa mbingĩ, mara mambo umĩte ndanzinĩ ya ngania, mara mambo no tekitĩte kwĩchwa. Nĩwakwatie ndeto isu. Andũ mailĩ onena. Andũ mailĩ onena. Ĩĩ. Isu nĩ kawaida. Isu kawaida. Ĩĩ. We uwe wosio no ndeto isi sya kawaida sya. Ĩĩ, obvious, nĩngĩ andũ nĩngĩ masya mambo no ta kwĩchwa, ndakakũne solo. Ĩĩ, e mũndũ ũtekwendea mambo syo. Ona ndo ovo nĩngĩ tio vandũ vake nĩngĩ vo nĩngĩ ndako no wake nĩngĩ ndiye sya taili. Ĩĩ. Ĩĩ. Lakini wendo wosa, wosie accident ya kawaida. Nĩnosie accident ya kawaida. Yes. Yu mambo, kuma vau yu, wetha ndũkũna. Enda ndikũna mwa. Kabisa. Ma, andũ naa nĩmekwenda mambo makũne recording. Lakini ona yu pia andũ membetele. Mpaka nĩvoe. Makwĩa mambo ngweteela mpaka ĩla ũkavoa. Ũndũ nyie natelemile nona ii mambo tio ĩthangũnĩ kwa mũli. Ai. Nasaanĩw'a mambo ĩ, na shabiki ici ndasyĩthĩnĩtie, syenda mambo kwambata kwambata ĩ. Kwanza nĩ ũmwe ũnaumie Mombasa. Anandũmĩie posta, namwĩa mambo ĩ, ndaĩsovoa. Ambĩa mbona ĩthangũ nĩ ya kwa mũli. Wĩmbĩa mambo tavoa ata? Ngitano bado, bado, bado. Bado kabisa. No kũla kumaalũka. No kũla kumaalũka. Tũkakita kũũngama tu makamanya mama makakwona makai maku kethĩa mona meeting point. No kuno twathi twĩlĩ. No kuno twathi twĩlĩ, ũkekala nthĩ kwoko no kwendea. Ti lazima. Pole sana. Thanks. Mambo, ĩla we waikwatia accident ĩno. Nwakwata ndũthũkũma yu, wĩna mashambiki. Maisha mavĩndũkie maku. Obvious kama leo vĩndũka nĩngĩ. Lakini yu, nĩnũngĩa Ngai mũvea mũno nũndũ na shambiki syakwa syo inatethĩwe na mũno. Inatethĩwe na andũ aingĩ mũno vyũ. Andũ kuma kĩvathũkany'o nangĩ namona. Ona angĩ methaa ta mwana ũmwe wĩtawa Francis Mũtukũ. Ethaa na kũu, ethaa New York. Ngũrie simũ. Na kwanza, na wandĩkĩa sivitalĩ nĩ Kijabe. Nĩwangwatie kũkũ sana vyũ. Yeah. Na nĩ mũndũ mũtesene totally. Tũtesene, lakini nĩtũtesie kũmanya yu later. Esa kũka kũu Kenya. Nĩwesie ũka yu. Ndũkĩte ndũka kwake nĩ vaa Masinga. Mũkamwonana. Okie mpaka Mũlongo twaonana. Yes. Mambo nenda wamba ũtũkwaithisya. Ndienda ũmũnthĩ kũnenga wĩa mwingĩ wa ngitaa. Mbathi ilĩ itatũ. Nĩ wathi wĩva wakati wĩ wakũnie volume ĩva wakati wĩ wakũnie? Yu no nakũnie ĩno ya vaa mbee. Isu nĩw'o ndonya kũna yu. Ingĩ no kũna, lakini yu ndikũnĩkya nũndũ Ti flexible, kw'oko bado, kw'oko bado, kw'oko bado. Na ndo tũsamĩthĩsye kwa vaa mbee, ĩkenda tũthi mwini ũngĩ ũmwe. Director John, nenge wasya ngalĩko ĩno yakwa. Aya, kwaisya gitaa, getha na wasya. Aya, nũkwĩkĩa, no tena. Director Jonah. Aya. Katombi ve ũmwe wamũkũnĩa? Ĩĩ, ngũnĩtwo syake. Lakini ijue. Ĩĩ. Ona ethwa ikitwa samĩthya. Eka nĩjaribu, nĩjaribu. Lakini mbona kosea nesa vyũ? Ende kosea vyũ. Na ũndũ ithi Doreen ka TZ. Doreen nayo. Ĩĩ. Sita nina raha. Solo sita nina raha. Kumpata mrembo fiti. Kumpata mrembo fiti. Ameumbuka Tanzania. Wa kutoka Tanzania. Na ni mrembo wa Kiasolo. Na ni mrembo wa Kiasolo. Wathi ũsu true story kana story ya mũnanĩsĩ? Ai, no, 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 no ũtungi, vaingĩ. Ũtungi kana story ya mũnanĩsĩ? Ai, no ũtungi, no ũtungi. We mũna waku, mũna wakwa mũno wenda TZ mũno ĩvinda. Ai, no, no, no ũtungi. Eh? Ona ndi mũnĩsĩ wa Tanzania. Ĩ, vai mũna. No ũtungi. Eka ndikamũwete masyĩtwa make. O tũsyaanĩw'e wasembanga ngalĩko ĩsu mũno. Yu nyie nonaa kũmũsisya na wathi ũsu ekalile nthĩ. Ai, ai, ai. Wasisya nĩ Doreen. Ai. TZ. Wathi ũũ wa ngwendete mũno vyũ kana. Nĩ true story, nũndũ nĩw'aa wĩeletye ngewa ya kĩnzeni. Kana nĩ kĩndũ kĩ wonaa maishanĩ ma wathi. Nĩ ngewa ĩyo. Akwa mbathi mbingĩ. Ĩĩ. W'o andũ maingĩ no ũtungi tu. Yes. Lakini wĩthaa kĩndũ kĩona nza ti we wĩkĩte. Ĩĩ. Ve somebody out there. Ĩĩ. Yani kĩndũ kĩu kĩkyamwapĩlĩie. Ĩĩ. Ĩĩ, yu no ũtungi tu ti aĩ. No ũtungi. Ona no wine, yes, na maybe yu waina. Ĩĩ. Yithi kwapĩlĩ ule next trip wathi ku. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ, no kweli. Mambo ũkũnĩa aini ingĩ. Solo. Na wĩkũnĩa aini ingĩ solo, Mambo, nĩwĩsĩ ũkĩkalania monthe. Kabisa, kabisa, ũkethĩa ũũ. Ũũ nĩ, nĩwĩsĩ kawaida nthĩnĩ wa mbenga kwĩthaa rivalry. Ngania ndekwelewa nĩ angania. Na ũkethĩa nĩwe ũkũnĩo na nĩwe ũkũnĩo. Yo wĩkalaa mwata ũkethĩa Mambo onthe, vai ũmwe ũkwĩsa kũkũlya ĩ, ũkũnĩio wathi ũũ, na bado nĩnyũngũnĩa. Oh, yeah. Ũsurvive na mwata. Yo, kĩla kĩvo ĩ. Ĩĩ. Mũndũ akwĩtĩaa kũlingana na wĩa waku ũla wĩsĩ. Ĩĩ. Kũndũ kĩla wĩsĩ kĩla ũthi ũmũnenga. Yes. Ĩĩ, kũu nĩ nyie nĩkũĩvwa. Ĩĩ. Nĩ ndienda ũmanya waĩtye ata. Ĩĩ. Ũtavĩtye mũngĩ nganya na yo ona ndivole yanyu. Ona we ndwenda kwĩthukĩĩsya vocals nĩ syaku. Syaku nĩ wĩa wa ngita. Twamina ngewa studio. Ĩĩ. Kwande wĩ chakwa. Mwatanĩsya. No yĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, wombĩta, wole ombĩta. Nĩ sawa. Waithĩna? Ĩĩ. Ĩĩ. Tithia yu ketha nĩ ngania ende kwenda kũkũlya ona kũkũlya ngania mbona ũsolo ũsu namĩkwete kavala. Ũla wela ũngũlya nũla ũla ũmbandĩkĩte maybe yu ti kũnaa nake. Ĩĩ. Ti thwa nake mbandinĩ. Ĩĩ. Lakini ngwa studio. Vaingwa mũndũ. Studio ũyũ mũndũ wĩthaa kwandĩkĩte. Ĩĩ. Ujuzi waku nĩwe kũtwaa vu. Na sharpness yaku. Yes. Yes. Au nĩ ũnengei kyakwa. Yes. Nakwa ng'ũnengei kyakwa. Basi. Nĩ jojo. Mambo bado ngalĩkonĩ ĩsu. Yeah. Serious solo ĩno. Kũmĩmaster. Mũndũ esa ũvika level ĩno yaku. Nĩ nyaũ? Yeah. Nĩ. Nũndũ na nini vyũ wĩw'aa studio ĩ, kana serious kũlika studio, wĩw'aa studio, no ta iwe na kĩtema, na angĩ elĩ. Nĩ creativity. Yes. Creativity nĩ kĩendekaa mũno ngitanĩ. Ĩĩ. Na kĩngĩ nĩ kwamba ũmanya ngitaa. Ĩĩ. Ũmanye ngitaa, eka ũmanya kũna wathi mũna, ũndũ ũkũnawa. Ĩĩ. Wamba ũmanya ngitaa, ĩĩ, ĩno. Ĩĩ. Ve syĩndũ syĩtawa notes. Ĩĩ. Na chords. Na ve syĩndũ mbingĩ mũno va ngitanĩ. Ĩĩ. Wela ũmanya kwentha, na kĩndũ kĩtawa melody. Ĩĩ. Nũndũ no kũne do, re, mi. Do, do, re, do, re, do, re, re, do. That is melody. Yu wakũna melody, melody ĩsu. Ĩĩ. Yu no kũna ũsyaĩtye. Yes. Wenda nĩ wĩsĩ melody. Ĩĩ. Wĩsĩ by mind no kũna. Ĩĩ. Ũtasyaĩtye? Yes. Nũndũ nĩ ino vala syĩ. So wala mbo mene ngitaa. Ũkamĩmaster ũkethĩa wĩsĩ no wĩsĩ vala syĩ. Tone na kana ĩtae melody na. Kĩla kĩngĩ yu. Ĩĩ. Wĩsĩ mwini kĩla ũkwina. Ĩĩ. Ĩĩ, ve aini matesĩ kũna ngitaa. Yes. Mũndũ ekĩtwa kwinĩa ũmũkũnĩe. Ũmanthe solo yaku ũmũkũnĩe. Ĩĩ. So akwinĩa, ĩĩ, wala mwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Kĩla melody ĩsu yũlike. Ĩla ũlika, ĩĩ, kuma vaa nĩ laisi. Lakini si yaĩ mũndũ wambĩĩsye kwina naku nĩw'o ũsu wambĩĩe kũna. Ĩĩ. Hapana, ũmwĩsa ũkwatya mbee. Ndwĩsa ũkwatya kĩndũ. Ndiwe wamba study melody ĩsu ya kĩũmwĩthukĩĩsye. Ya, kwingie. Nũndũ kĩndũ kĩ vaa nĩwĩkyumaa vasianĩ. Yes. So kĩla kyamba kũlika vaa, wamba ũkĩmemorize. Ĩĩ, kabisa, nĩ no nginya kĩũlike kĩndũ kyu. Nĩ kenda kĩũke yu itu. Wini ũsu wake, melody ĩsu kwingia. Ĩsynchronize. Ĩĩ, kana yu kũkũna nĩ alaka. Ĩĩ. Ĩsu nĩyo serious solo. Kabisa. Kwamba kũsoma ngitaa. Ĩĩ, ũmanye ngitaa, ũsome ngitaa. Ĩĩ. Theory. Ĩĩ. Eka practically ũmũkwetu, no. Ĩĩ. Ũmĩsome theory. Ti kũmanya Mwendwa Maria kũna wata no ĩvanga nĩsĩ ũkũna solo. Yu nakwony'a Mwendwa Maria yu. Ĩĩ. Nĩvo longe kwony'a no. Akũna. Hapana. Isu yu wela kwĩsomya ngitaa. As in, yani, yu wamina ũmanya ngitaa. Wamina ũmanya ũsoma notes isu. Yu wew'a wathi kũnĩtwe, tondũ definitely wakũniwe ngitaa. Ĩĩ. Nĩ ngitaa kũnĩ, ti mũi wauwe. Kana keyboard kyakũna, no. Nĩ ngitaa kũnie. Ĩĩ. Wew'a ndokamanthe naku kũne. Nũndũ, as long as nĩ with notes. Na with keys. Ĩĩ. No problem. Yetu ketha yu automatic. Yeah. Mambo tu maũndũ vingo sukulu yo mavundĩsya nĩkĩ? Ai. Because, no vundĩsya. Ĩĩ. No vundĩsya, nĩ vundĩsya. Ĩĩ. But nĩ thĩna kyaũ? Thĩna yu nĩ yani, wĩthaa kwĩnthĩa andũ. Ĩĩ. Yu oka, o ĩno nini mesĩ. Ĩĩ. Nĩmathũkũma kwa Keni. Ĩĩ. O kakitala ka kanini mesĩ. Ĩĩ. Nĩmathũkũma kwa Maima. Ĩĩ. Ĩĩ, mbendi yo syĩna nguma. Ĩĩ. Yu kĩtho yu mũndũ wĩ ĩno mbingĩ yake. Ĩĩ. Na vu nũkwosa mũsala. Ĩĩ. Ĩĩ, na vu mũndũ ikĩto relax. Mũndũ ivanga vandũ relax, ĩĩ, ĩĩ. There's no point ya kũka kũsomea ngitaa. Ĩĩ, mothi beyond that nĩ, lakini mo maendaa challenge. Na yu, so wenda kwasya mambo nĩ kavala ũkosa mũndũ ona ũtesĩ ngitaa kabisa, ũkamũtrain ngitaa, kũte mũndũ ũvundĩtye ngitaa kidogo. Ĩĩ, lakini yu nĩ kũtegemea yu mũndũ ũndũ wendete. Nĩsĩ kĩla mũndũ ũndũ ũla wendete. Ĩĩ. Ĩĩ, yo nĩngĩ nĩsĩ nye yu. Kwanza ona yu, ethwa nye ona yu no nĩkaa mazoezi. Ya ngitaa. Ĩĩ. Wewe weka nyũmba, ona kwoko ĩno kũsio no wosa ngitaa ũka practice. Mbaya sana, sana, sana vyũ. Beyond what I know. Mbe wavu. Mbe wa vala nĩsĩ. Nũndũ vevo. No manya new stage sya ngitaa ĩno. Ĩĩ, no manya nĩkĩ nĩ tunes ingĩ mbingĩ. Ĩĩ, obvious na syĩ voi. Nĩngwenda ũmanya ĩ. Tyo nginya nĩnge mbe wavu nĩsĩ. Kũvika vu ndombia mambo, maima ma ngitaa ĩno onthe mataĩsa kũ explore. Kwĩ kũndũ no thi ikũnwa. Ngakita kwa ngakita kala yunga, ona ngoka ya ndidi kona. Ngita kwita kũnwa. Kwĩloela ngitaa? Ngita kwita kũniwe. Asi. Kongo kana va? Ai, ngita cha kũniwe. Isu no nĩ njia cia kũ YouTube. Vena andũ maiki mazoezi. So naku nĩwenda ũkekala nthĩ ũke challenge. Mbaya sana vyũ. Yeah. Yeah. Wathi kwa kũnwa nĩ mũndũ mũka kwanza. Ngitaa kakũnwa. Ha. Ũkasaliwa. Ha. Ha. Ai, mũndũ mũka. Asi, ai, wa solo. Kota Kĩkamba. No Kĩkamba. Lakini no Kĩkamba, okay. Beat nĩ ina mbingĩ. Nĩsĩ wathi. Ndio ngwela. Okay. Ve rumba. Nĩngũnaa rumba, nĩngũnaa chakacha, nĩngũnaa worship, nĩngũnaa. Vingi sita ikwela, nĩngũnaa. Ikwela nĩ syĩva? Ikwela, yu nĩ tya beats sya mũthemba. Syana ikwela isu. Mbona wĩkũna ndothi ũjaja? Isu nĩ kwe, isu vile no ngũna. Kwa ndo mwana ngale ngũna lakini. Isu nĩ no kwela. Ujuzi. Isu nĩ kwela. Nĩw'o wasya nũkũnaa mpaka praise. No worship ĩmwe ve. Oh, Samith yo praise na worship ĩmwe. This is not, that's not beat, not I. Nitaje ta. Isu ni some worship, eh? Yes. Isu no mbathi sya slow, yani sya love song, that is, yes. Isu sya mũthemba ũsu. Aya, ile ingine ita twist, eh? Twist, twist. Ũu, lakini bora. Ũtĩthĩa wĩ busy-inĩ. Ũtĩthĩa wetete mbee, ũtĩthĩa ĩtina. Akoja nĩ kĩsũngĩte twist. Kama hizo. So, yu ngitaa nĩ mbingĩ, yĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Ĩ kũlũkũlũ mwingĩ mũno yu. So, nĩ kũtegemea wĩĩtwa va. Ĩĩ. Kana ũketwa va. Ĩĩ. Yes. So, vandũ wĩtwa ũkakita enũka we. Ũkavika vu ũkasya, "No ndienda." Ĩĩ, ũkasya, "Yĩĩ, mwenye." Ndienda mambo, ndienda. Ĩkuma lũko kwa simu nĩ ithi pio. Ana mbosi ala malikĩte kwĩsĩla mũtũmani mũkuvĩ. Ĩla nĩ 23915 wa mbee, akambĩa nĩ Patrick Kituko, ũkambĩa vau kwa artist, nĩwooka mũno, asante sana. Emmanuel Mũtĩsya ũkambĩa nĩkethye mambo sana. Charles Wambua ũkambĩa, "Healing is your portion, bro." Sawa sawa. Alex Zarito wa Sengani ũkambĩa, "Mambo e sawa. Show nĩtengete ova oma." Ngalĩko sya Sengani. Ũngĩ akambĩa etawa Stacy Katunge, "Pole sana mambo, healing and good health is your portion in Jesus' name." Jusko Nganda ũkambĩa, "Pole mambo." Patrick Tuko ũngĩ ũkambĩa, "Mũnao ũendee nesa, nĩ ova ngalĩko sya Mananja nĩ mwĩloele." Fredi Kĩmotho Kĩmotho ũkambĩa, "Ĩ na ova ngalĩko sya Kĩkumĩnĩ Mũvau ward, ĩtwĩ vamwe, pole sana." Mũndũ ũũ wĩ mambo. Christine Nduko akakwĩta Uncle Mambo. Solosita mwene, tuned from Isinya. Ũsu nĩ your niece. Sawa sawa. Mungai wa Matunda Zimmerman ũkambĩa tuned. Mũtongoi Pato ũkambĩa karibu sana. Mũndũ wĩ mambo. Mambo, kwĩananĩ kwaku nthĩnĩ wa benga. Wĩla wokilile ndwasoma wavika vandũ, nĩweea mũsyai yu nye ndũlika mbenganĩ. Ĩvinda yu ũilika mbenganĩ, kyosi wata. Asasa wendete mũkũyũnĩ. Na ĩvinda yu wa young. Ona mayamana. Yes. No mayamana. No kũla nĩngĩthi kwanza yu ndi sukulu. Ĩĩ. Yu no kũla kumalũka. Ĩĩ. Wana wĩsĩ kwa nyũmba. Ĩĩ. Kũla kwĩ mamu nũndũ by then ndaĩ wa Nairobi. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩngĩthi mwalimu ngathi mbandi na ndisa kũka nĩngĩ. Ũthi ũkauna mbandi. Na ndisa kũka. Ũngesa kwĩnũka. Ĩĩ, nĩ vili kwa takuna mĩkono, ĩla ĩtawa mĩkono. Nĩ mwana. Tikamina sima ile nza kana mwenye. Na woko woka kwĩa mamu wĩva? Ĩĩ. Nĩkũmwene ng'eo, ũũ mbandi nĩngĩ na iwezi nguna ngita. Mwana kana hivi, hivi natokie kwa buda yaku kwanza. Ĩĩ. Ivaya, ivaya, Shauri moyo. Ĩĩ, shauri moyo, exactly. Ĩĩ. Ĩĩ, wale tongo lio wewe. Ya. Ũmamu. Ĩĩ. Yumo kana mpaka kwa mzee. Ĩĩ. Kwoou nĩwĩsĩ ũsupport talent yaku na nĩwĩsĩ kwĩtĩkĩla. Nĩwĩtĩkĩlile. Ĩĩ. Aya, Mambo, nthĩnĩ wa mbenga, nĩ challenge syĩva we ta Mambo ũtonya kwĩsa kwasya wafĩsie mũno nthĩnĩ wa mbenga? Nĩ challenge, okay. Challenge ila syĩthĩawa vo ĩ. Ĩĩ. Okay, wa nthĩnĩ wa mbenga. Challenge syĩthĩawa vo nĩ no finance. Yes. Mbesa nĩyo, no kĩla kĩndũ kyonthe. Ĩĩ. Na mbesa syĩtawa nĩ itui, ve andũ mesyumasya makavangany'e. Nĩ ngoma naku, na ng'ano ũngĩ na ya ngoma naku. Andũ ta atano nĩw'o andũ ma mbandi yaku. Ĩĩ. Aiwa loi vasa vyũ, na ndwĩ social katina. Lakini supporter. Ĩĩ, supporters, nĩmo syĩthaa syĩnĩli mũno vyũ. Yes. Ĩsu na ũndũ kwona mũndũ. Ve vinya mũno mũndũ kumya mbesa yake. Ĩĩ. Na ĩte na ndĩsyoka. Ĩĩ. Ve kaũ. Ve kaũ. Ĩĩ. Ve kaũ. Ona umya. Ĩĩ. Umya ũkelĩ katatũ akole. Aone vaa, yu nĩ no twatw'ĩka burden ngalĩko yake. Nũndũ nĩ kwambĩĩsya. Ĩĩ. Mwĩsothi, middle, vala mwathi ũkũna, mwakwata mbesa. Ĩĩ. Ve vinya. Ve kaũ. Kũu mwakwama, mwakwata mbesa. Ĩĩ. Bado maliumya mbesa ngĩ mũvuko mũkanea namba ĩla ndanzingithie mbee. Ehe. Ĩĩ, siku naku lakini yu, we. Ĩĩ. Ve kaũ. Mambo. Mina kwata syĩtwa nĩ. Wamina kwĩkara? Wamina kwata syĩtwa. Ĩĩ. No. Maũndũ nĩmeka kavala. Me sawa. Mambo, ve mũsemo wa Kĩswahili wasya, ani Kĩswahili kana Kĩkamba masya, vundi ndakaa kwake. Ehe. Mambo, wĩna kĩtema, ũtũ inyuĩ top notch. Solo va Ũkamba. Twongele ndomeo vandũ vau ũu. Ehe. Lakini ũtĩthĩa na mbandi ya kĩtema ya Mambo, ya ndomeo, ii va top three. Ĩĩ. What is the difference? Difference nĩ, nĩwĩsĩ yu, kĩu nĩw'o. Ĩĩ. Ũsu nĩw'o. Ĩĩ. Na nĩ kĩthũku mũno. Ĩĩ. Nĩ kĩthũku mũno. Ĩĩ. I wish I knew. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ĩ John Mwasa. Nĩwĩsĩ John Mwasa e mũkũni wa ngitaa. Yes. Rhythm mũseo mũno vyũ. Ĩĩ. Lakini vataĩte kũka kũna vaya ĩvianĩ. Ndetĩkĩla kũka studio. Kwĩka kekale vu ĩvianĩ, yu tetele, ũndũ ũtetelaa ithe. Ĩĩ. Aende yetĩkĩla. Yu nyie ndyamanyaa kĩtumi kyake nĩ kyaũ. Ĩĩ. Nũnanza, nyie akĩta ũnzanĩsya, nũndũ nĩsĩ mũkũni mũseo. Ĩĩ. Ele kwĩthĩwa vau. Ĩĩ. Aibishana na Somba, na Mũkũũ, na ala angĩ. Ĩĩ. Kumbe we nĩ ũkene. Ĩĩ. Ĩĩ, ona Katombi. Ehe. Katombi, ũsu, kwanza, ũsu tambĩisye nake ũsu. Ĩĩ. Ile ũsu kwanza, we ndena wendi, lakini mũtakũnangĩte nake we. Ĩĩ. Lakini yu akauma, akola vyũ. Ino naĩ. Ehe. Nĩ kwata ĩndĩ yu, ĩndĩ. Ĩĩ. Nyina ndena kwosea. Ĩĩ. Ĩĩ. Yu vau nĩ vathũku mũno. Vathũkĩa vai. Nĩ vathũku. Vau ĩvianĩ. Ĩĩ. Ai, kotolo nĩ mũndũ ũla maku, ũkakwatya maangĩ. Yu nĩwamba kũlwa nĩwe yu ta Solo Sita na Cholo. Ino nĩ mbandi. Ĩĩ. Nyie nĩ sawa. Ũndũ vaa yu nĩngĩ mbesa nasikia kũka ĩ. Yu nĩngĩ na tayita kũnesu yaku nũngethia ĩ. Kana nũngweta ĩ, maybe, wapi kule Solo Sita nĩ bra bra. Isu tu ya Solo Sita nĩ yakĩkĩte. Ĩĩ. Lakini kĩndũ kĩtwa Cholo patingwa. Ehe. Nĩwalewa? Ĩĩ. Nĩkwĩtha nyie yu nakwatisye wĩa. Ĩĩ. Wa vaya ĩvianĩ. Ĩĩ. So, yu sikwenda yu vau vena thĩna. Ĩĩ. Lakini ĩla nokie kũtuka yu. Sikwenda too late, but Wasya lazima tuendelee. Lazima tuendelee. Itu nokie na Doreen ile. Ĩĩ. Ile nakola ile, nakola ngewa ya ĩvianĩ kabisa. Ĩĩ. Kabisa. Ĩĩ. Ĩĩ, ona ĩvia yathelile. Nĩathelile yu vai. Lakini kala methaa kw'o. Ũkethĩa ainganie vaya teleta kũnea mũndũ ũsoma. Mimi yako na kũnea kũthi nye kwanza na ndazi na ndazi kũyo. By then. No ngathi ũkamakũnĩa solo vyũ na makasũnga. Hivi ja, ningi na hivi. Siku no, siku, nĩsĩ kũyo ingi maisi kuna ngita. Ĩĩ. So, wala ũthi kũnea mũndũ ekwĩva nesa. Ĩĩ. Tio nĩ mũna ithi kũnea makamena tu. Ĩĩ. Mwĩkũjo, mũno kwa mbesa mini wa 3,000. Eh? Dance, yes. Ũla kwĩva mbesa nini? Ĩĩ. 3,000? Yeah. Ya. Ũtethĩa wona kavala ngalĩko ĩsu. Ĩ kava, nĩ kwali kavala baba. Nĩ ngalĩko kavala ngalĩko ĩsu nũndũ vaa Ũkamba nĩngĩ isu itatũ. Ĩyoneka, ona wona. Simba sioneka. Ĩyoneka. Itioneka. Ĩyoneka. Mambo nĩwĩsaa kala nthĩ ũkesa kwĩkũlya, yu creativity nĩ wa wathi mũna nakũnie. Creativity isu, keka ndiamĩie ngekũnĩa nye mwene. Wĩsaa kũkapta potential yaku Mambo, wamĩdispensie mũndũnĩ ũngĩ. No, no, aye, nĩwĩsĩ. As long as ni mimi. No inye. Kĩndũ kĩĩ nĩ nakyo. Na nanengiwe nĩ Ngai. So, yu kwĩ kĩkyama nĩkũtavĩtye vu mbeenĩ. Yes. Wathi nĩwe wĩkũnaa. Kũu, yu ĩla tĩ nthĩnĩ wa recording, ti kũna wathi. Akwa ve kĩndũ kĩngĩ kĩũlikaa. Ve kĩndũ kĩngĩ, yu, especially nye. Ve kĩndũ kĩngĩ kĩndikaa yu. Apart from mbesa ila nĩvĩtwe kana kyaũ, ũwathi ũnye mwene. Vo kĩndũ kĩngĩ ndikayu naosa ngita ĩsu. Yes. Kuna nĩ ti recording. Lakini ũndũ nene. Nene, andũ ala mũthi kũthi kũya wathi ũsu, nĩ mene va masũngĩte. Nũndũ me respond. So inanipatia morale na feelings za kucheza ngoma. Hata kama si yangu. Ũlĩthya wewe ona ndũmaindi ũmwene. No, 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 no. Yu we ndũlikilwe nĩ kĩndũ kĩngĩ wene ala meũsũnga na maũndũ. Nĩmene. Lakini maivo. Lakini nĩmene ama kai kĩtu kĩcha wathi ũsu nĩmene. Ani kĩndũ kĩũlikile we? Yes. Yu wathi ũyuma nesa vyũ nũndũ. Ũu ona ũkenda ti aĩ nũĩkĩa kĩkonyo ũkethĩa. Ah, ndwĩsa kovaroneka nditona. Nditona. Nĩ uncontrollable. Nditona kai. Wĩthĩa ũkũnie perfection ona ũte. Definitely, yes. Yeah. Nĩ nditona. Nĩ kĩndamanya. Yu nĩyo yĩtawa yimwe ya wathi kana nĩyo choma. Ti ũndũ wa ũsyakĩte, maybe. Ũndũ yathika vau mũndũ rĩngĩ. Ti ũsanĩw'a vai. Nĩ vo nĩ kitali ka mũndũ. Na wathi nĩwe kũnanu kulingana na ũndũ ũtungĩtwe. Yes. Mambo, wĩ family? Yeah. Yes. Na kuma ĩla womĩie kw'oko, wĩ nyũmba, family no na issues, panapo ta daddy. Si ndio? Wethĩa bado ngalĩko ĩsu, ve andũ manaũtegemete. Lakini nĩngĩ no ndĩsukumĩte. No ndi mathũkũ nĩngĩ no ndiakwĩa ĩ. Nĩ sana, no, ve andũ manisupportia sana. Yes. Ona shabiki nĩ nisupportia sana. For real, ona ngũnĩa na simu, ndiakwĩa ngũnĩa simu no na ndesi. Ona ngĩ meo kuo, ona ngĩ meo mũsili savu. O na kuo mũndũ akangũnĩa simu akalũme mara no. Nũndũ kũngana no kuwe ni ndiele kati. O ũ nĩngĩthiĩ nĩngĩ, maisha ngoma na mbee. Na yu ngalĩko ĩno ya gospel nĩw'a atosyokela ngalĩko ĩsu mambo. Ya gospel? Yes. Ambo tũsavĩthya wendo wa Yesũ. Alafu yu ĩsikũlyo yu. Wavila ũsavĩthya wendo wa Yesũ. Ũinzũngĩa ketha nũkũlalĩlya. Wendo wa Yesu ni moyo. Bingwa straight nakwambia. Ave mrembo, nephew waku umbi etwa Chris Nduko. Asya vu kwa worship, pauma ngala, evoa mĩtũkĩ ũlike ngalĩko ĩsu mambo. Nakũlya atĩ mambo ĩ. Nũkwĩw'a twokelalĩlya ngalĩko ĩno, o twakũlya kũlyo yĩmwe. Nĩwĩsĩ? Yes. Wathi nĩ woka. Ĩĩ. Nĩ waina. Ĩĩ. Ĩĩ, no itunga wathi no thina. Yu andũ manangona atĩ, na kũfollow mũno mamanye mĩnendo yaku ndũ wendete. Ĩĩ. Nĩwinie gospel. Ĩĩ. Aya, wĩkalanga ata yu tondũ winie gospel. Mambo no kũnywa. Ĩĩ, nũkũnywa, nũkwĩka, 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 nũkwĩka. Ĩĩ, nũkwĩka, nũkwĩka, nũkũthi mbali. Isu kĩndũ yu, andũ yu makwatĩe mũno. Na maybe wa yu, wali message ũ pass. Ĩĩ. Ti lazima wa wĩthwa wĩka au. We osa kĩla kĩ wathinĩ ũsu. Nũndũ mũna pastor kĩla ũkũtavya osa we. Ĩĩ. Ndũkenda ũmanya pastor eka ata kana nũndũ kana no. Ĩĩ. Ile ndeto nĩyo waile kuo. Pastor ndakasya ũũ namwonie. Ĩĩ. Ambate, ambate, ndũkona. Kwoou we yu we mwene nĩwe kĩla wosa. We, kĩla wosa wathinĩ ũsu wakwa. Yes. Nĩkyo kĩkũmanya na Ngai maybe. Ĩĩ. So, nyie ngakwata wathi. Ĩĩ. Ũkoka. Ĩĩ. Nĩlea kwina nĩkĩ? Wa gospel? Ĩĩ, nĩlea kwina nĩkĩ? Na one wake ũitumĩsya, ndio, ndio, kwani nĩkĩ ũitumĩsya ombeka kawaida. Ĩno no wathi kwani? Lava hiyo mwa Satani. Hapana. We mũndũ ni ya Satani. We mũndũ wa Satani ndethie. Wasya Ngai ndethie. Ũguo na mwĩthi ndazire wasya Ngai ndethie. Yeah, of course, yes. Vai mũmwe wasya Satani ndethie. Yeah, wasya Satani ata. Ĩĩ. Vai mũndũ wĩthe kale na zito Satani. Ĩĩ. Kũu we, kũu mũndũ akita kwosa. Mose, mbathi kĩla kĩmũtethya mbathi. Wathinĩ waku. Yeah, exactly. Okay. Mambo, twoka bandinĩ yaku. Ngai aũtethya kw'oko kũũ kwavoa. Shabiki syaku ũmavangie kyo. Mwa, mwa. Mwa, nĩna mpango. Ĩĩ. Mũseo mũno. Ĩĩ. Na in fact, nĩnambĩĩsye. Ĩĩ. Nĩnambĩĩsye ũtunga mbathi nzeni yu. Okay. Ĩĩ. Ti design ĩngĩ. But ĩ ngitaa. Ti ĩno yu. Andũ amekũla tofauti. Ti ĩno. Nĩ mbenga, nĩ mbenga ndio. Yes. Lakini yu. Na touch tofauti. Ndi nthwe ya mbau. Ĩno ya mbau. Jona nenge wazia ngalĩko, eh? Kidogo tu, kidogo tu. Ndi nthwe ya mbau. Pe tofauti. Lakini yu tofauti nĩ kĩla wayani. Nĩ ngũsenzya. Yani ngũna ĩmwe yĩtawa, ĩthaa ĩsu yakũna nĩ Lukasa Bongo. Ĩtawa composé, kana double string. Kwa tũsabithie Lukasa mwene. Ikoisa kũna ngita ningĩ ndi na composé, ndi na double string. Ĩno ndikũnĩka. Lakini mzee waku nĩwakũnĩte ngita ĩsu. Ya double string. Double string, composé. Nĩwakũnĩte kwanza nesa mũno vyũ. Wathi wĩva? Mbathi syake, mbathi syake. Malaika Mombasa. Isu. Peka mũndũ ketawa Willy, kana wakesi. Willy. Willy wa mwetu. Willy na Dan. Yes. Dani anatiwa mĩtũkĩ. Willy ati ũtatene. Kamza kuni kwa kuna ngita isu. Double string. Very, very sweet. Yu wete kuya kwa Lucas. Lakini msimu makona chakacha na rumba. Mavulanĩtye. Yu nyendo kukitoa na benga. Lakini na ngita isu. Isu ya double string. Lakini ĩ rhythm. Ti solo. Ĩ rhythm. Rhythm. Ityo mbunĩsye mũndũ nĩngĩ, ũla takũna nake studio, no wĩkũna kũ. No ũtakakũna nake ndanzini. Kana o shows kũla kwendete kwĩtwa. Kũu ũketha ũkwete solo, kana ũkakwata rhythm. Ngetha ngwete solo. Nake rhythm. Nĩngonya mũndũ wa rhythm. Nĩngũmwonya. A perfect kabisa piũ. Na ngita isu asie tofauti ti tenu. Ti tenu. Na yu isu mbikita ta double string ata yu? Ĩ double string. Double string. Ngita isu ĩ, ketha nĩ number one, nĩ ilĩ. Ai, no, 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 no. Double string nata? Double string ĩ thai. Yes. Ve number one, ve number two, na ve number three, alafu number four, ũyumya. Ũyĩkĩa number one ĩngĩ va. Vaa wa number four yĩkĩa one ĩngĩ. Number one ĩngĩ. Kwĩ number one nĩ ilĩ. Number one ĩla kawaida ya vaa kwa yo. Kwa four. Nende ĩngĩ vaa kwa number four. Yu number four nĩ umya. Ĩno yu. Unatoa. Unaweka. Isu ndi number four yu. Yu nĩ number four. Yu number four yĩ vo nĩ ya number, nĩ wa number one. Nĩ nĩ vondo ile kutiũnĩwa. Na mũkajele wa wova number four, wa number one kwa number four, mũkajele no ũla kana? Nũngĩthu ndiko ngwĩa nĩ nũngĩthu. Yambĩte kĩndũ kĩthamba kĩkale mũno. Mambo isile syĩndũ isu sya mũthemba ũsu. Wĩthaa wa ũsoma. Nĩ kĩkale. Weka ngũlĩvye. Ana syĩndũ isu sya kwĩsilya wĩkĩte ata we? Ũsu kwĩ mesilya mwe, wova ũĩ. Ngita ĩno wosoe ngita ĩno. Oivanga yumya number one, wove number one ya kelĩ, number four. Nĩsĩ. Yes. Nĩsisile nethĩ atĩ. Definitely, woka na kĩndũ new. Yani kĩndũ new. Ona andũ maitĩkĩla mĩtũkĩ ĩsu. Lakini mesaitĩkĩla. Nĩ kyaku wĩ weka. Nĩ touch yaku kũthiu. Nĩ kyaku wĩ weka. Nũndũ makambekala nthĩ maikamĩsoma, mesoma. Na nĩngwenda ma challenge zaidi. Ngwenda ma challenge. Ngita isu, tũnene kwĩsovya mbathi. Ĩna mbisi. Ono mbathi nĩ nyena ngita. Nĩ kĩtu. Already just second double string. I'm working on it. Ve jamaa producer wakwa vaa etawa, director wakwa etawa Jona, easya ũmũsamĩthisye rumba, ndũkaume vaa ũtamũsamĩthĩtye rumba. Oh. Jamaa wĩ vaa etawa Jona director. Rumba easya tajiba. Ũmũsamĩthye rumba yoyote ĩmwe. Rumba tajiba, rumba tajiba. Yes. Papa Lolo. Papa Lolo. Kana anyway, ile kũkũkĩa. Kana mandala no mũkũnĩa. Chai. Alafu ve wathi ũtakũna. Ĩĩ, syĩvo mbingĩ. Syĩvo mbingĩ yu ta. Ĩta na yĩva yu ũtakũna yu yĩvo ya wathi. Ve mbathi mbingĩ, ve mbathi mbingĩ, ve mbathi mbingĩ. Ĩta ĩvĩva. Wanga mbia salsa. Yue, wakwata ngitaa ĩsu ya kawaida, ũtunia na wathi wĩva? No, ĩta wathi random ũla ũtonya kwosa ũkasya wathi ũũ na ũkũna. Nĩngũmanya ngitaa ĩno ĩtha yĩ tune kana ndĩ tune. No, no, ngitaa nĩ tune ũu. Ngitaa wala tune ũndũ yaĩlĩte. Lakini vai wathi wambĩĩsya ũu ũkafeel, have I tuned well? Yeah, lakini you in the first place, walika ngalĩnĩ, wende lava. Welamba ikata kĩndũ kya mbee. Welamba wove mĩsivi. Yes. Wove mũsivi. Wĩsĩ kana brake ĩ sawa. Wĩsĩ kala kĩndũ kĩ sawa, tiw'o? Gauge, ndũlĩkolwete ngalĩ. Lakini so, wakwata ngitaa welamba tune. Wĩsĩ kana nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ mĩtune. Yes. Kenda kũna kĩwathi ũsu wenda kũna. Yes. Preferably ũlikaa wathi wĩva stage? Nĩnĩlikaa na wathi wa Mĩkate kwa Kĩtambaa. Pole sana. Mambo, nũkwĩw'a nesa. Asante. Ma, yu mambo nĩnĩsĩ bado ndũthi ndanzinĩ. Na wĩna challenges syaku ta mũndũ. Yeah. Na ta mbandi ĩno ya Cholo Boys Band. Mambo ũmũnthĩ ũũ mũndũ enda kũsupport, ũsupport na kyaũ? Okay. Because mashabiki nĩmeũkũlya ĩ mambo ĩ, tũtonya kwĩka ata? Nĩtwĩsĩ mambo nde wĩanĩ, mambo nde ũkũna. What can we do about this? You see, pe ila syĩtawa basic needs, sya ila sya kawaida yu, ta rent. Yu kwanza wathi ũkamba ũvetawa. Ĩĩ, kwanza yu ve maũndũ ala ma maana. Lazima. Ĩĩ, yu ta rent isu. Ĩĩ, syana isu ũsoma. Na upkeep. Ĩĩ, na syana sya sukulu. Ĩĩ. Oh, no si maana no si. Ĩĩ, lakini maũndũ angĩ nĩngĩ yu nĩ later. Isu ingĩ nĩ baadaye. Ĩĩ, nĩ baadaye. Ĩĩ, kwa you don't need ila support ya kĩmũndũ kethĩa. Exactly, basic needs syaku, yeah, nĩ syaka, nĩ nongamĩwa. Yu mũndũ wenda ũtumana naku mambo, kana wenda ũkwata mbathi syaku, kana wenda ũsupport mbandi ya Cholo, ũtonya kũkwata kwĩsĩla namba yĩva, Facebook nĩ yĩva, na YouTube channel kyaku nĩ kĩva? Okay. Yes. Katambĩsya na Facebook, eh? Ĩĩ. Facebook nĩ ta Solo Sita. Ĩĩ. Solo. Na wĩ space Sita. Sita, SITA. Yeah, exactly. Ĩĩ. Nĩwĩthĩa logo ya kũu ya Solo Sita. Logo. Ĩĩ. No YouTube. Yes. We search Solo Sita. Ĩĩ. Nĩ kĩtambaa. Solo Sita nĩ kĩtambaa, isu nĩ YouTube, eh? Ĩĩ, isu YouTube. Ĩĩ, ngĩtio namba yakwa simũ ĩndĩ. Yes, ndũmanenge namba. Ĩĩ, namba yakwa nĩ 0722 994 390. 0722 994 994 390. 390. 0722. Kai mwene na Kĩkamba kana? 994 309. No manenge Kĩkamba. 390. 390. Ĩĩ. Yu Kĩkamba ya vata. Noti mũonza. Noti mũonza, ĩĩ. Ĩĩ. Noti mũonza ilĩ ilĩ. Ĩĩ. Kenda, kenda, ina. Ĩĩ. Itatũ. Kenda na noti. Ĩĩ. Yes. Haya, sawa, sawa. Ĩsu nĩyo namba ya mũndũ wĩ Solo Sita mwene, nĩngĩ no ĩso mũkũnĩa simũ. Yeah. Uma ngalĩko nĩ wĩthĩe nĩ mwatumwania ngalĩko ĩsu kethwa na support. Ũmwĩkĩsye ngalĩko ĩsu. Na ĩndĩ ũkethwa wĩ mwenda personally oke kwaku mweye ngewa kana mweye ngewa ya wathi, no mũkomane, mũkatumwania ngalĩko ĩsu. Nĩ mũasya nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, nũndũ ũtambania naitũ, nũndũ wa kuma ĩla twambĩĩsye kĩlungu kĩĩ kya nĩ kyalelembana kũvikĩa ĩsaani ũsu ũngamĩte mwendo wa saa 6 ndatĩkanĩ 4. Ndakũnenga ĩvuso, wĩtie mbathi syonthe ila ũkwenda ta request yaku ngalĩko ĩno. Wĩthĩe twathokea kuma oyu mpaka mwendo wa saa 7 sya ũtukũ. Ndiũlwa nĩ onthe ala maĩlya kĩlungu kĩĩ, wambe twambĩĩsye na ngalĩko ya mashini ya playout, Nĩna mũna wĩtawa Maklove, Maklove mwene, enough respect, thank you so much. Ngalĩko ya director wakwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ etawa Jonathan Chumwa, thank you so much. Nthĩnĩ wa machine ya play out nĩ jamaa wĩtawa Brian Mwirigi, thank you so much. Na mashininĩ ya graphics, nĩ mũna wĩtawa, mashininĩ ya camera nĩ jamaa wĩtawa Kasanga. Katwenda ngalĩko ya Facebook wĩ mũkwatya ta MC Jaboy, no mũkwatye ngalĩko isu. Yondo ngwatya ngalĩko ya Facebook, wĩngwatya ta Star Kĩvĩsĩ 001, kwĩa wa like page isu, screenshot ya ũkandũmĩa inbox-inĩ isu yakwa, nĩngũkwĩkĩsya credit ngalĩko isu. Ona etha kĩana ata, ndũkakũlye, bora ũkwate credit ngalĩko isu. Tũkaũla mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata, tũkeethĩwa na mũna wĩtawa Kĩtuamba, mwene ikundi ya Kĩtaingo Special, nĩyo tũkethwa twĩ nake ngalĩko ĩsu. Kwoou ndũkatate kũvĩtwa kĩlungu kya Kwambata Kwambata, vu tũkwĩaa yĩĩ nĩyo yiko ya wathi, na vu nĩvo wathi ũseũvĩaw'a. Na nĩwoona mũui ũmwe wa wathi ngalĩko ĩno etawa Solosita, akonia maima monthe ma ngitaa, na ũkwatĩa vonthe vala ũtaveew'a. Makũlyo ala monthe mũtũaa mũngũlĩtye inbox, nĩnamũkũlĩlya nĩkwatia vai mũndũ watiwa ena ĩkũlyo ateo ngethi ngwona ngalĩko ĩno sya mũna kuma ngalĩko sya kũya Qatar, mũna wakwa mũno wĩtawa Mũsaũ. Thank you so much. Hilda Babe Zambia, nĩũkethie mũno mũndũ wĩ mambo. Aya, kwa ũyu nĩasya bye bye and I love you so much.